Mempersiapkan dulu mental. Mental. Iduik ko, iduik barumah tanggo ko, ado susah, ado senang. Ya. Wakatu susah nan barumah tanggo ni. Ndak wakatu senang doh. Ya, sewaktu susah, ya. Artinyo tu, kalau sadang bapitih, pandai urang katigo kan, ah. Tapi wakatu indak bapitih tu nan barumah tanggo. Ya, mali kuruang urang, mali rumpuiknyo nan marusuah. Ya. Kalau masalah untuak ka dimakan, ndak paralu ge cameh tu. Jadi mental awak tu nan ka persiapkan dulu. Mental. Pandai pambawaan, ah. Urang nak minum pitih, ya. Ini ndak ka pitih. Mukasuik ayam mental kan, nan dikecek mental tadi. Kama awak tacampak, awak bisa iduik, ah, kan. Oh, misalnyo ari bini ko, bini ni. Pambelum mangkek tangah balai, ah, tu nan mental. Iyo, iyo, iyo. Tapi kini ko kalau awak cokang, ai, jangan. Cokang nanti barumah urang.